Yewe ngane zawethu impela sibona laphana kusisi wasemzini njengoba ke silandisela engalo kodaba lukamakhoti wakubo waphuma ke egoduka ke iya ekhaya kubo lapho ke ezalwa khona kanti cha impela ke akunjalo ko uyozibonela ke ishende akhithazana nalo ke ecaleni. Ake bafuthe impela usisi wasemzini ukuthi ke kwahamba ke izinsuku ke ayibona ngokumakhoti ke usiyabuya ke usihamba ke nabo ke omalume bakhe bethi cha impela ke bazohlawulisa usisi ke wasemzini ngokusola komakhoti wakubo ukuthi uyashendeza ke unomuntu agidazana naye. Ake bafowethu ngaphandle basikhuluma khulu kwembuso sithi MTV sithi nje ake sinishele ke wona ke lo part 2 ngoba ke part 1 bafowethu ke impela ke senginethulele wona kodwa nje ngaphandle bangikhuluma kakhulu cha ake ngishiye ke le video ke kasisi wasemzini ke elilandisa ukusuka nokuhlala kuyosho pha kwisiphetho salo ke loludaba lukamakhoti wakubo ake nizwele. Umakoti odakileyo. So umakoti ubuyile and ubuye ke ngoku ehamba nomalume bakhe. So xa befika umalume bakhe apha bothola into yobana umakoti ugodukile because uthukiwe indodakazi yakhe. Bafika apha bathetha ngento yobana bazohlawulisa because indodakazi idelele andiyazi ihlazisa umzi wabo like ifamily yakulomakoti ndiyayihlaza as if yona ayimkhulisanga kakuhle umntwana. But into endinoyitsho oomalume baka-Asanda bafika apha nento ethi babuyise umakoti but if akubhatalwa inkomo yokuthini ukuhlamba like kuklinwe into yobana mna ndingcolisile ngokuthi uba umakoti udakeni. Okay, bafike la kwifamily yam ilindele umakoti abuye achaze uba ebeyephi. So ngoku uyabuza utata, hayibo umakoti ubekuni na kanti? Bathi oomalume baka-Asanda ewe umakoti bekuthi wafika kuthi nge-7 kaJulayi. Umakoti apho beyabe nge-4 kaJulayi. Okay, athi utata but umakoti uhambe apha kungoLwesihlanu ezintsukwini. So kwenzeke kanjani uba abe uyofika nge-7 kuni? Beqalephi ke? Abayazi ke ngoku oomalume ka-Asanda uba umakoti wasuka nge-4 emzini. Kuthiwa udibene nento yobana abe uyathukwa like abe kuthiwa uhambe uwule indodakazi yakhe kuba bekuthini. Ngoba le ndodakazi ithi ihambe uwule yile besuke nayo apha esithini uyagoduka. So nina niyayazi yonto uba umntwana lo wenu usuke nendodakazi yakhe apha ekhaya nge-4. Uyitshilo loo nto bamemenqa noomalume. Okay fine, ubhuti azobuza umfazi wakhe sakhe ubuphi exesha lonke. Wena tatakazi bani uva ngalo mntana kokwenu ukuba mna ndihamba into engekhoyo kanti mna bendiyazi le nto bendingayithethi kuwe uba njengoba uthe fanele mna ndihambe xesha lokuyolobolwa kanti bendisazi uba fanele ndilungise nto. Andiyazi laa nto beyithetha. Ndishilo masiba lo makoti mtsha bekusazohanjwa kuyolotyolwa kokwabo njengoba yena sethe uyagoduka. And uyazile ubana xa enotsho kubhuti ubana uyahamba kokwabo ayizuvunywa loo nto. Ngoku yena waqonda uba makaxoke kuthi athi hayi
ndithethile notata kababa, so xa ehamba uDabs mazise ndihambe naye and uyazi thina ngeke simalele. Emyenini wakhe njembe eloko emfowunela akatsho uba hayi andikho semzini. Uyathetha nobhuti, ubhuti endicinga umfazi usemzini wakhe kanti umfazi ukule ndawo akuyo. Njengoba mna ndimfonele ngabantu ifowuni, yena uyaqhuba uyathetha nobhuti ngelacinga. So ubhuti ubuza into yobana ke ngoku xa uzohamba mna ndingazi, kube kundini umndeni wakho ndibe ndingazi, so kahle kahle uthini? Uxabanisa mna nefemeli yam. Kahle kahle bekundini usenzani kahle kahle? Hayi ke sana wathi khaya asanda. Wakhala into yobana wayeyibonile kwasekuqaleni uba yena akafunwa kulo mzi. Idram oomalume wakhe bamemenqeni because umntwana phayana ufike Monday yena esithi usuka apha, and ke ngoku akayicacisanga ubana mna ndimfowunele nini ndisitsho uba hayi ntombi ithetha inyani uba uhambe ntoni, because asinohamba sobabini. Uveze into yobana qha mna ndithe uliwule kwathini. So oomalume beza apha bazothi kwiinkomo ezizohamba ziyogqityezelwa phaa maku-edwe nenkomo yoba mna ndithe umntana wabo akaziphathanga kakuhle, if engekho ready for ukwenda makaphume. Like banento yobana even if siyamxotha but masiyibhatale inkomo. Ndabizwa ke sisi kwathi mandizocacisa uba kwenzekeni. Hayi ndayitsho mna uba hayi ndahamba mna nosisi sohlukane mthatha umntu ongena eteksini yakhe. But ke ngomthe xa sele ndimfowunela yena wanxelela into yobana usesemthatha yakhe iteksi yakhe kugcwala. Emveni kokuba ndiphindanga ndimfumane ndithe ndimfowunela ifowuni yabanjwa ngumntu ongubhuti. Ndithe xa ndimbuza wathi ngubhuti wakhe, ofitsha umntu ebeyibambile uthe yena kangubhuti wakhe. Suke ndiqale apho ungahlangani nto. Xa ndifowunela ubhuti ndimxelela, ubhuti uyayothoba into yobomi kakhe akekho sekhaya, ugodukile akayazi. Uthi mna okungcokola naye akathethi nento yobana uyagoduka. So injalo ke bayambuza ke ngoomalume bakhe, Asanda ukuphi? Iyalila intokazi enkulu. Ndikuxelela into yobana mna oko ebekhala. So ke ngoku ubhuti ubuza into yobana ke ngoku njengoba ndakuthatha kokwenu kuba wena ukhulelwe, mna ndafosela into yobana mandikuthathe because kaloku ndikumoshile kwathini. So ke ngoku ndizoyithemba njani uba le nto lo mntwana ngowam? Endibuza ngokukhona umalume wakhe. Yesana oomalume bakhe ndikuxelela uba bayinto ibila kubhuti uba sowufuna kube ngathi thina ngoku sasikunyukonyisela ngumntu nesisu ekungaso sakho kwathini thina sazi wena phayana. Okay fine. Ubhuti wathi ucela ukwenza i-DNA. Uma aske sana uthe uyagoduka yena. Hayi wathi ubhuti awugoduki, yabona wena awugoduki. Lo mntwana ungenziwanga i-DNA. Okay fine. Yaqhuba imithingi, yaqhuba bakhululeka oomalume bakamakasi bagoduka. Sishekile ke ngoku sodwa. Ndiyambiza oo-sisters ndiyambuza, nontombi ukuyephi? Wena Dabs ndandikuthembile ngoba kaloku ubunosuke undibuze kakuhle. Ndithi ngxoki wena into yenzileyo uye waqonda uzawubhanqa kwamna lo endihambe nawo. So ufuna abazali bathini? Because wena ubhanxe mna kuqala ndihamba nawe wangathethi inyani kum.
because ubunosuke uthi ufikile. Bendingasoze ndibonde ukuqoqa. Mna ndiqoqa ngefowuni because ndikhathazekile. Umama okokuqala uthi akafumana ifowuni ukubuza kum. And awutsho wena hayi mna ndiyathetha nomyeni wam sirayithi. So uzibhanxela thina ke ngoku sizophendula sithini, and asiyazi thina ngomyeni akhe akayazi uba ugodukile. So xa ucinga mna bendizawuphendula ndithini? Uyinto ibila nam ke sana, uyinto ibila nam. Into endiyenzileyo, ndathatha laa fowuni yakhe ndifuna umbona uba bephi. Yho, bebhukhile ke sana i-weekend apha eMthatha.